man rai, dai hte mungdan gaw gap ai ramma. 2025 ning October 12 laban nhtoi gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw Ramma magam dap kaw na woi awn ai ramma nhtoi masat laban rai nga hte maren, dai ning gaw anhte 26 lang na KBC ramma nhtoi masat laban rai mali ai re. KBC shang wang kata na mungdan kata, mungdan shinggan hta shanu nga ai tsawra nu wa hpung masha ni, ramma ni rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun atsam jawm la na lam re. Karai Kasang a mungga hpe htawn tsun lu na hkaw hkang lu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Dai ning anhte rau sha n-gun atsam jawm la na 26 lang na ja sa ramma nhtoi masat laban a matu mungga gaw, mungga ga baw gaw, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai mungga ga baw re ai. Ndai hta anhte n-gun atsam rau jawm la na re ai. Dai ni na aten, dai ni na mungkan ahkying aten hta alik laika n chye ai, laika n lu ai hte, lamu ga mungdan n lu ai amyu tai mat ai lam gaw hkrit tsang ra ai lam re ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ndai nhtoi masat ga baw gaw, KBC ramma ni a masum brun jasat ai lam, amyu, mungdan, makam masham, ndai masum brun jasat ai lam rai nna, hkringhtawng shachyaw ai Hkristan makam hta amyu tai ai lam mung rai nga ai. Dai ni anhte amyu tai ai ngu ai lam gaw, htunghking ningli galaw ai lam rai nna, mungdan hku nga ra ai ngu gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hte maren anhte hkrung ai lam, nga pra lu ai lam re. Makam masham hkan ai ngu ai lam gaw, amyu tai ai hta Hkristu hta gawng shingyan lanam hkap ai lam mung rai nga ai. Dai ning na KBC ramma ni a jasat ai lam mahkra gaw, makam masham hte rau amyu tai ai lam, lamu ga mungdan hta tinang a gam maka tinang hparan ai mung-up masa lam ni, sut masa lam ni, hpaji masa ni, shinggyim nga pra rawt jat galu kaba lam ni yawng lawm ai lam re. Ya, dai ni anhte Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma ngu ai ndai ga baw hta lam mali hku na rau sha n-gun atsam jawm la na matu hkyen da re. Nambat langai hku na gaw, amyu hte mungdan hpe gaw gap ai myit jasat npawt, sum byin yan jasat, ngu nna, ndai masum brun jasat ai myit jasat npawt nhpang hpe anhte jawm n-gun atsam jawm la let jawm myit mang na matu re. Pru Mat Wa laika daw kaba 6 daw kaji 7 kaw na 8 hpe hti na re. Nye a amyu shatai na matu ngai nanhte hpe shinggyin la nna, ngai mung nanhte a Karai Kasang tai na nngai. Ngai nanhte hpe Egutu masha ni a mayam lit na raw la ai nanhte a Karai Kasang Yehova rai nga nngai gaw, shaloi nanhte chye na marin dai. Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na ngu nna dagam da ai mung de ngai nanhte hpe woi wa nna, sali wunli matu jaw na made ai. Ngai Yehova rai nga nngai, ngu ai. Ndai Chyum daw hta Israela amyu sha ni hpe lata la ai Karai Kasang gaw, sali wunli lamu ga mungdan hpe mung jaw ya ai lam hpe mu lu lam re ai. Nang gaw ya grau nna ndai masum brun masa myit jasat ngu ai hta, ya ndai Chyum daw gaw Karai Kasang shi lata la ai amyu hte sali wunli lamu ga, ndai God people land ngu ai masum brun jasat hku na sa nga ai hpe htawng madun ai chyum mungga re ai. Dai ni anhte KBC ramma ni mung amyu hte mungdan hpe makam masham hte anhte gaw gap na hta ndai masum brun masa hpe chye na let, ndai lam hta anhte ni npawt nhpang tawn let amyu hte mungdan hpe makam lam hku na gaw gap na lam re ai. Ndai masum brun masa lam gaw hpan da ai wa i, anhte lata la ai anhte amyu hte, dai ni anhte Karai Kasang jaw tawn da sai lamu ga mungdan a mahkri shawn nga lam hpe mung htawng madun ai lam re ai i, kaga ga n re ai lam hpe ndai chyum mungga gaw anhte hpe tsun dan nga ai, ga shaga nga ai, n-gun jaw nga ai re ai i. Ya dai ni Karai Kasang amyu sha hte lamu ga mungdan ngu ai ndai lapran a matut mahkai lam gaw, Chyum laika ningpawt ninghpang kaw na shingran laika du hkra ahkyak ai ga baw mung rai nga ai. Chyum laika ting a mabyin masa hte garai masa lam ni hpe mung hkrang shapraw ya ai, Chyum laika hte myit jasat masa mung re ngu lam hpe mu lu ai. Ndai masum brun masa hta mu lu gaw, Karai Kasang a hkye hkrang la ai a yaw shada lam ni hpe mung chye na na matu, Ya nang gaw anhte madung mu lu lam re i, Karai Kasang a amyu tai gaw lamu ga mungdan lawm nan lawm ra ai hpe kamsham chye na lu ai lam mung re ngu lam hpe, 1 Samuela laika daw ba 12 daw ji 22 kaw mung anhte mu lu ai i. Grau na ndai ga shaka dingsa chyum dinghpring rai nga Christopher J. H. Wright ngu ai wa gaw, shi laika God's People and God's Land ngu ai laika buk gaw hpa baw tsun da ta nga le, dai mungdan gaw nga shara sha n rai i, Karai Kasang a amyu sha ni a hkye hkrang la na, hkye hkrang la ai matut mahkai lam a madung shara mung re ngu na tsun da lam re i, Karai Kasang masat da ya lamu ga mungdan gaw hkye hkrang la ai lam hte mung matut mahkai taw nga ai, shalawt la ai lam hte mung matut mahkai taw nga ai lam re hpe mu lu ai i. Dai ni anhte KBC ramma shagu, anhte shawng lam a matu anhte jahpawt jasat jasa wa ahkying ten hta, ndai npawt nhpang, sumbyin yan masa, ndai sumbrun masa hpe anhte chye na da ra na re ai i. Rai gaw, ndai masa hta anhte gaw lamu ga mungdan hta nga pra sha n re ai i, hkam la sha n re ai, amyu sha ni dip da hkrum ai kaw na lawt na hte Karai Kasang a hkye hkrang la lam mabyin hpe ndai lamu ga mungdan hta anhte ni shabyin na, gaw gap na, lamu ga mung lawt na, anhte amyu sha ni mung lawt na ngu ai Karai Kasang a jasat ai masa re ai ngu lam hpe shawng nnan hta anhte mu lu re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang gaw hpan madu hte lamu ga mungdan madu mung re ngu lam re ai. I, Jaw Jau laika daw ba 25 daw kaji 23 hpe hti na re. Lamu ga hpe tutnawng madu nga na hku dut lu na n rai, kaning rai nme law, aga gaw nye a rai nga ai, nanhte gaw ngai kaw shingbyi nga na manam sha rai myit dai. Ya ndai chyum mungga hta Karai Kasang gaw mungkan ga hpe hpan da ai wa hte madu re lam hpe tsun tawn da lam re ai. I, madu majing gaw shi re lam hpe ndai chyum mungga gaw anhte hpe tsun nga ai. I, dai ni anhte KBC a makam hkridun hta mung, Karai Kasang gaw nga yawng nga pra ndai mungkan ga mahkra hpe hpan tawn da ai wa re lam hpe, dai ni anhte kamsham nga makam hkridun hta rawng ai lam re. Shakawn Kungdawn shara mung, Shakawn Kungdawn laika daw ba 24 daw kaji 1 hta, ginding aga hte dai hta nga ai yawng mayawng hte, mungkan ga hte dai hta nga ai ni yawng mayawng hte gaw Yehowa a rai nga ai, nga na ndau nga ai lam re ai. Karai Kasang gaw lamu ga hte, dai ni anhte masha amyu baw shagu a ntsa e up hkang ai ahkang aya lu ai lam hpe mung, ndai chyum mungga ni gaw anhte hpe tsun shadum nga ai. I, Kasa laika daw ba 17 daw ji 26 hta mung, shinggyim masha ni gara shara kaw nga na, lamu ga hpe gara hku garan kachyan ya na hpe shi dawdan ya ai, nga i. Dai ni, Karai Kasang gaw gara amyu hpe gara lamu ga kaw nga na ngu hpe Karai Kasang shi lata la amyu hpe shi san ya lamu ga, shi garan ya gaw anhte nga pra ra ai. Tinang hpe jaw ai lamu ga hpe manu shadan ra ngu lam hpe ndai chyum mungga ni gaw anhte hpe htawng madun nga re lam re ai. Grau na mayat hti ma wa sai, Jaw Jau laika daw ba 25 daw ji 23 hta anhte chye na ra lam gaw, lamu ga gaw galoi mung Karai Kasang jaw na matu re i, Karai Kasang hkrai madu da na matu n re, shi jaw na matu re da. Shinggyim masha ni gaw hkam la ai hte hkang zing ai ni tai na matu re ngu lam hpe mu lu ai. Israela amyu masha ni hpe grau na shadum ai lam na, lamu ga madu gaw i, shanhte n re i, gawn lajang hparan hpareng ai lam hpe lit hte lu ai lam hpe tsun shadum nga ai. Dai ni anhte Kachin amyu sha ni mung Karai Kasang jaw ai lamu ga mungdan hkam la lu nna, dai hta nga pra lu sai. Timung, mungdan gaw lu, mung up ahkang aya gaw jasam wa lata kaw naw rai nga ai. I, mung up ahkang aya n lu ai gaw, Karai Kasang tsam tawn da lamu ga mungdan hpe hkang zing gawn lajang ai lam hta lit hprai lam mung rai nga ai. I, ya ndai gaw anhte chyum masa hku mu lu lam re i. Karai Kasang hpe kamsham ai amyu gaw i, lamu ga hte madu ahkang aya mung lu ra ai. Ndai masa hta anhte KBC ramma ni myit ra ai lam gaw i, lamu ga mungdan gaw Karai Kasang jaw ya ai hte, dai hkam la sai amyu gaw, dai lamu ga hpe jasam ni a lata kaw na shalawt na hte, dai lamu ga mungdan hpe chyoi shachyoi shapra na lit anhte kaw nga ai, dai hpe anhte lit la ra ngu hpe dum ra lam re. Nambat masum hku na gaw, madat mara amyu hte sali wunli lamu ga mungdan lam re ai. Tara Jahprang laika daw kaba 30 daw kaji 20, dai chyum mungga hpe hti na re. Na a Karai Kasang Yehowa hpe tsawra u, shi a nsen madat mara nga u, shi hta manoi manat nga u, kaning rai nme law, shi gaw na a asak hkrung lam hte na prat galu na lam rai nga ai. Dai rai yang, Yehowa Abraham, Isak, Yaku hte hpe jaw na nga dagam da ai mungdan hta nang anga nga lu na rin dai, ngu nna Israela amyu masha ni hpe tsun dan wu ai. Ni Israela amyu masha ni 14 wunli lamu ga mungdan hkam sha lu na matu gaw, madat mara ai lam madung re ai lam hpe ndai chyum mungga gaw anhte hpe htawng madun nga ai. Madat mara ai lam n nga yang, bawng dung nna, jasam ni e up ai kata kaw nga ra ai, ngu lam hpe mu lu ai i. Eden nampan sun hta mung, Adam yan Ewa gaw madat mara ai ngu lam hpe lata la ai majaw, Eden nampan sun kaw na shapraw grau hkrum ai lam hpe mung anhte mu lu ai lam re i. Dai ni anhte Chyum laika hta yu shaloi madat mara lam gaw, Karai Kasang sharawng awng ai rai nna, 14 wunli hkam la lu na npawt nhpang mung re ai i. Madat mara lam gaw shaman chyeju law law hpe jaw ya lam re ai i. Dai hta kaning re ai shaman chyeju ni lawm a ta nga loi, dai ni anhte lu na sha na malu masha lam ni, Karai Kasang a makawp maga ai lam ni i, simsa ngwipyaw hte nga pra lu ai lam ni, ndai ni hkam la lu na re ngu hpe mu lu re. Dai ni anhte KBC ram ma mung Karai Kasang ni a ga hpe madat mara mungga hkan ai hku hkawm sa, dai ni kanu kawa ni a tsun ai lam ni hpe mung anhte madat mara yang gaw, dai shaman chyeju gaw anhte nga pra lu na re, madat mara gaw anhte npawt nhpang re. Tara Shaguang laika daw ba 28 daw chyi 1 hte 2 gaw hpa baw tsun a ta? Dai ni ngai nang hpe hkang tai ai ga daga yawng hpe nang hkan lu hkra, na a Karai Kasang Yehowa ga hpe nang azing ayang madat n yang gaw, na a Karai Kasang Yehowa gaw na a amyu nlang hte hpe nang hpe shagrau na rin dai. Na a Karai Kasang Yehowa ga nang n madat yang gaw, dai chyeju shaman nlang hte na a ntsa e du na, nang kaw na pru na ra ai, ngu na mung Israela amyu ni hpe shadum da re. Israela lamau lamu ga hta bawng dung ai lam byin yang mahkra hpe yu shaloi gaw, Karai Kasang a ga shaka hta sadi dung ai shaloi, lamu ga madu lu na nga pra ai, madat mara ai shaloi gaw, lamu ga sum mat wa ai, bawng dung mat wa lam hpe mu lu ai. Dai ni myihtoi ni tsun shadum ai hta, dai ni nna mungdan gaw Israela ni gaw dinghpring ai shabrai sha n re ai hta, Karai Kasang a lata la ai tsawra myit hta ru jung ai kumhpa langai mi re ngu lam hpe galoi mung shadum ai. Dai gaw arawn alai hte seng ai lit ni hte rau nga nga lam hpe mung madi dun ai lam re. Dai majaw dai ni mung, ndai mungdan gaw ga shaka sadi dung ai lam a masat madung hku na anhte chye na ra lam re ai. Dai ga shaka, dai Karai Kasang a mungga hta madat mara gaw Israela amyu masha ni Karai Kasang hte matut na kanawn mazum ai lu lam a shadawn shadang re lam hpe mu lu re. Anhte myit mada ai mungdan lamu ga i, Wunpawng Eden, Wunpawng Hkanan ngu na anhte tsun hpang wa aten mung na na rai sai i. Lamu ga madu lu ai ngu gaw, myi chyaloi nhtoi kaw na amyu sha ni hpe Karai Kasang lata la nna, dai amyu hpe nga pra lu na matu Karai Kasang jaw da ai lam re i. Wunpawng Hkanan gaw amyu sha ni a madu lamu ga rai nna, Wunpawng Eden gaw Karai Kasang a yaw shada lam ni hpring tsup ai, shi hte rau anhte nga pra lu ai lam hpe, nga pra shara re ai lam hpe anhte chye na lu re ai. Karai Kasang a amyu tai lam hpe anhte lamu ga, mungdan madu nga pra lu na lam hta madat mara amyu tai na gaw grai ahkyak ai. Ya, madat mara amyu hte 14 wunli mungdan lamu ga gaw Karai Kasang lajang ya kumhpa re ngu lam hpe anhte mu lu ai. Dai 14 wunli lamu ga mungdan hpe Karai Kasang jaw ai hte, Karai Kasang a nsen bai madat ai amyu gaw n hpaw n ya shaman chyeju hkam la lu na re. Anhte KBC ramma shagu mung, Karai Kasang a mungga, shi a nsen hpe madat mara let sak hkrung ai shaloi, ji woi ji wa ni Karai Kasang anhte hpe jaw da lamu ga hpe anhte shang sha lu na hte, mung up ahkang aya lu let nga pra galu kaba sa wa na lam re ai. Jahtum hku na gaw, lam mali hta Hkristu hte amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma, ndai gaw hkringhtawng shachyaw ai jasat re. Anhte 1 Petru laika daw kaba 2 daw kaji 9 kaw na 10 hta mung rawng ai lam re ai. Dai ni Abraham hte Karai Kasang tawn da ga shaka gaw, lamu ga, Abraham hte shi amyu ru sai ni hte shaman chyeju kaw na hpang ai lam hpe Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 daw kaji 1 na 2 hta mu lu ai. Karai Kasang lata la amyu gaw ga shaka lamu ga mungdan de 14 wunli hku na nga pra lu ai lam hpe anhte Chyum laika gaw anhte hpe htawng madun nga re. Anhte Kachin amyu sha ni mung, Karai Kasang lata la amyu, hkawhkam hkinjawng amyu, chyoi pra ai amyu tai hte Karai Kasang jaw da lamu ga mungdan hpe anhte lu nga sai re ai. Dai re ai majaw, anhte amyu sha ni gaw, grai n lu yu ai lamu ga mungdan hpe anhte hpyi nga n re sha, Karai Kasang anhte amyu sha ni hpe jaw da sai, anhte nga pra nga ai lamu ga mungdan hpe jasam amyu ni up sha ai kaw na, tinang gam maka hpe tinang hparan lu na matu tatut magam di lawm ai hku na, Karai Kasang gaw anhte hpyi ai lam re ai. Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai ramma, ngu ai shaloi, anhte madung myit ra ai myit jasat gaw, mungdan kaw na mungdaw de gum yu mat wa ai, masa kaw na i, amyu mungdan daru magam ahkang aya hpe madu majing anhte lata hte bai du ra ngu ai, ndai lam re i. Karai masa ninghkring rai nga ai Walter Brueggemann gaw shi a laika buk hta hpa baw tsun da ta, lamu ga gaw Karai Kasang a ga sadi ni hpe teng sha shadik shatup ai shara re da i. Karai Kasang amyu sha ni shi lata la ai amyu hte lamu ga mungdan dai dik tup wa na re ai. Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai gaw, amyu tai ai hte Karai Kasang a ga shaka hpe shadik shatup ai hte mungdan gaw gap ai lam re. Ehpesu laika daw kaba 4 daw ji 15 hta tsun da, lam shagu hta kaba rawt ga ngu ai lam hpe mung anhte shadik shatup ai makam jasat re ai. Lamu ga mungdan n lu ai, n nga ai hku na anhte ndai makam jasam lam ni gaw i, anhte a mungdan n ra ai, amyu n ra ai ngu ni gaw, anhte a matu makam jasam hte re ai. Dai re ai majaw, lamu ga mungdan gaw nga pra shara, anhte amyu sha ni Karai Kasang myit ra ai lam hpe shabyin ai lamu ga mungdan gaw anhte ni hkam la lu na, nga ra na ngu ai ndai makam myit jasat amyu tai ai lam re ai. Amyu hte mungdan hpe gaw gap ai shaloi, Hkristu hta ngu ai lam gaw, dai ni anhte shinggyim atsam hte she madung dat na gaw gap ai n re ai sha, shinggyim uhpung uhpawng kata e tengman tara rap ai lam hku na Hkristu hta anhte ningnan galai shai sa wa ai makam re ai. Yesu Hkristu gaw lamu ga ningnan hpe kamsham ai ni matu lajang ya ai ngu ai makam hkringhtawng hta anhte ngang ngang tsak ai lam mung re ai. Anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw du sa sasana sara sarama kaba ni a lam hpe yu shaloi, shanhte sasana myit sat hpe yu loi gaw, htawm hpang prat a asak janmau a matu sha n re i, anhte dinghta kaw naw nga ahkying aten hta, asak hkrung ai aten hta, Karai Kasang a amyu tai ai lam, laili laika chye ai lam, tinang a lamu ga mungdan hta nga pra ai lam, amyu kaba tai ai jasat ni mahkra hte ndai kaw anhte hpe jahkum tsup da, amyu kaba tai ai sasana hkringhtawng jasat ndai lam ni lawm ai hta mu lu ai. Dai ni anhte hkringhtawng ndai hta matut shachyaw ai, anhte ramma ni ndai hkringhtawng hta matut shachyaw ai lam gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hta amyu tai, mungdan hku na nga pra lam, i, Karai Kasang a hpung shingkang hpe nang ngai shadan shadawng ai lam, ngu ai ndai gaw labau jaw ai hkringhtawng hpe shachyaw ai lam mung re ai. I, dai ni anhte KBC ramma re ngu na hkam la ai hte, Sara kaba Ola Hanson gaw myihtoi ga tsun kaw tawn ta, myihtoi ga gaw dik tup wa ai. I, lani mi shi tsun kaw ta, lani mi Jinghpaw Wunpawng mungdan gaw shangai chyinghkai wa na re, kadai n byin ai ngu lu tsun a ta, ngu na, dai ni amyu tai lam lamu ga mungdan lu na, Karai Kasang a hpung shingkang hpe shadan shadawng ai hta, anhte ndai myihtoi ga hpe shadik shatup ai, anhte ramma ni tai sa na Hkristu hta mungdan hpe gaw gap na lam re ai. Dai ni anhte Chyum laika hta Karai Kasang a amyu tai ai ngu gaw, Karai Kasang a up hkang ai npu hta Karai Kasang jaw da ai lamu ga mungdan hta nga pra lachyum mung re ai. KBC ramma, dai ni anhte ramma ni gaw, i, shawng lam shingran hpe mu chye let, asak hkrung lam hte, dai ni na masa hta da hpran, yak ai lam law law nga na re, matut na da hpran ga, i, anhte madu ai lamu ga mungdan hta amyu tai lam gaw Karai Kasang a yaw shada lam hpe shadik shatup ai re. Karai Kasang jaw tawn da sali wunli mungdan hta nga pra lu ai mung, ndai mung chyeju langai re ai, i. Dai ni anhte lamu ga Karai masa ni hku na yu shaloi mung, lamu ga mungdan gaw amyu langai a shari sadang re ai, i. Anhte nga pra lu ai, ndai tinang a lamu ga hta tinang nga pra lu ai mung, shari sadang re ai, dai mung hta amyu tai lam, Karai Kasang a mungga hpe madat mara let chyoi pra ai amyu, hkawhkam hkinjawng amyu hte, dai ni anhte Hkristan makam hta amyu tai lam mung re ngu lam hpe mu lu ai, i. Dai anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni, Karai a amyu tai lu sai lam re ai, i. Rai gaw, Karai lata la ai amyu hte Karai Kasang a sali wunli lamu ga, ndai masum brun masa hta, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ai anhte ramma ni tai sa wa u ga law. Ramma ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Yawng na hkrung kahkyin gumdin na, mungkan ding hte yawng shingkau na, shawng na lakam matu hte rau maden na, nang a Hkristu hta manoi, nang hte mungdan gaw gap ai ramma.